Kardom Karbi Anglong arat, Sarthe Phangcho alongle along Bihari atum dothip ningkan 30 ne dolo, halabangso alongle along eviction pontanglo. Laso apotsi neli ahin pen sitame ning arongpiklo, lapente choro parpiklo kadokave Karbi Anglong arat atum aphan an sitame. Ilitum isi angthek theklonglo je ilitum ning isipet pen ilitum jongsi klemlo pulotangte ilitum kechunche asai ave, chunvekji. Lason thakthaksi non kevangji arni an sitame chesong rappetpo pusi neli ningthelo. Athe ilitum kachesong nangji dopiklang. Ning isivet pen jongsi hanglo tangte, mate manglo tangte, mate klem rappetlo tangte ilitum kechun kechunvekji. Laso apotsi ilitum kaike sitame ning kethesi do nangji. Sita ilitum ning karong angbong puthot isi alam nangklangthulo. Ilitum a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin pen paklangponlo je bang 1000 akuki Karbi Anglong nangluttanglo pulo. Labangso akuki alanglitum Manipur pensi alanglitum kevang pulo. Athe nanglitum sitame arjupon long tahailo, Manipur along Meitei lapente Kuki angbong hadak ron kedo nonpu sitame jutjelang. Bonsitame la bang 1000 amonit atum konat tong kedolone neli nonpu ta chininelang. Alanglitum exact location abangke neli langbomlo bonsitame longlelang. Sitame la ilitum a CEM sir alangli kaningje alam news media along plengsetlo. Alangli puthulo Manipur along pen nangkangbak akuki atum aphan dak Karbi Anglong along ke chakche pusi ningjeponlo. Lasi ahok ahak bang 1000 akuki atum jongsi Karbi Anglong nangluttanglo pulotangte lake kaphere meme alamlo. Lapente Karbi Anglong arlo labangso akuki atum dojam damjam pulotangte la-an susi si kaphere memelo. Ante relief camp along jongsi alanglitum aphan bilo tangte chokjima. Athe ilitum sitame arjupon longlo APHLC a President Sir J I Kathar alangli ahin pen ningjeponlo Kuki a migrant atum aphan dak alomso ke chak nangji pusi pulo. Bonsitame labangso alam abangke ilitum a CEM sir alangli abangke chedondunde. Lapente neli ahin pen kematha sitame lasonlo, alanglitum aphan chakchedet ong me-ong. Kopi apot ma pulotangte labangso 1000 amonit atum aphan konatlo ilitum kebipo. Kopilo kepacho kepajunpo. Lapente alanglitum ape ri komatsi alanglitum aphan padordunpo. Relief camp pulotangte alanglitum choklem chodamji ke thekthelo ke. Ilitum pi-un-e pin puke kalidet tahaiji, dak chiklo ejon jonni bai pi-undet tahaiji. Bonsitame Manipur along aron lake ningkan isi abatlo. Ante alanglitum hadak ron jutjedetlo pulotangte alanglitum aphan ko-ansi dak Karbi Anglong kelangpo. Alanglitum aphan kecho kejun pen danglok kaprek kaprek kenangji ason an komatsi padordunpo. Laso apotsi lake isi a burden chemandetpo Karbi Anglong along. Lasi neli kematha ateng ke labangso akuki Karbi Anglong nangkangbak alar alanglitum hadak Manipur along akuki areas dolang. Hadak le alanglitum damrong ta henone. Alanglitum dak kaprek a state mate Assam state mate Karbi Anglong district arlo nangkeluji akam masi ave. Alanglitum amethang area do hadak sitame Manipur along. Hadaksi alanglitum sitame dam nangpo. Non abang isi a question dothulang, nanglitum jongsi labangso alam chinilo pulotangte nanglitum kanghon pen comments piktha. Bangso 1000 akuki konatsi kedolo. Bangso 1000 pu kaningje, labangso 1000 amonit atum aphan pangthektheklo ma. Lapente labangso 1000 amonit atum aphan komatsi kecho kejun mate adim aklong kechaklo. Neli labangso abirta abangke long pamemelang. Lasi nanglitum chinilo pulotangte comments abang nangpi-ikvektha. Bonsitame ilitum a CEM sir pen pachinilo. Bangso 1000 Karbi Anglong nangluttanglo pu. Dak Karbi Anglong along kedo barim aphansi kejongdam kali, non akimi kevang atum aphansi alangli pen kejongponlo. La Manipur along ron dodet pen nangkangbak akuki aphansi jongdam. Hala aphrang hako pen kedo akuki aphansi kejongdam kali. Non abang ilitum chethandam sinang Kuki a leader atum labangso aputhak kopisi kaningjelo. Alanglitum pulo Honorable CEM sir Doctor Tuliram Ronghang. Alangli kaningje bang 1000 Manipur pen a migrant vangtanglo pu labangso alam ke ahok kali pusi alanglitum ahin pen jongponlo mate ningjeponlo. Alanglitum puthulo labangso 1000 akuki atum aphan komatsi kecho kejun pipo lapente konatsi alanglitum aphan patupo pusi alanglitum ahin pen ningjeponlo. Lasi alanglitum ahin pen pulo la CEM sir kaningje lake baseless allegation mate false allegation pusi alanglitum ahin pen jongponlo. इसलिए इसको baseless allegation है और इसमें झूठा इल्ज़ाम लगाता है कुकी का ऊपर में और झूठा आरोप लगा के ऐसे टेंशन में रखा है कुकी इंडिजिनस, कार्बी आंगलोंग का कुकी इंडिजिनस पीपल को। इसलिए अच्छा बात नहीं है झूठा इल्ज़ाम लगाने का, आरोप लगाने का। और बेसलेस एलिगेशन करने का। Alanglitum ahin pen ningje pon thulo, ahok ahak Manipur pen jongsi Karbi Anglong mate Assam arlo nang-ingbak bom, vang bomlo pulo tangte, hadak border along security patight noi, security hadak padothip non, army, police lahai atum aphan padothip non pusi alanglitum ahin pen ningje pon. Lapen alanglitum Kuki atum sitame ningje thulo je Manipur along aron Karbi Anglong mate la Assam arlo nangpaluji aphan ke ning hanghe pulo. Lapen alanglitum sitame pulo Manipur along aron Karbi Anglong mate la Assam along nangpalutledetji aphan ke alanglitum pen sitame cherapdunji pulo. Alanglitum kaningje alam dopik lang bonsitame neli pathihek pensi nanglitum aphan nangthan ponlo. Lasi alam abangke baseless allegation kaline kalangne abangke non amat ke ilitum chininedetlo. Bonsitame ilitum aphan aporsi nangthan pon pu lake. Puthot update longlo pulo tangte nanglitum athengno neli vanthuji. A problem abangke Manipur along aron pangsam thekthedet apotlo. Komatlo chokche pulo tangte lake chokche ke sorkar amatlo, government atum amatsi chokchelo. Lapen neli ning thelo ilitum Karbi Anglong ajat akesung le vang sitame ilitum a-leaders atum alanglitum mesen abidi pensi klem ponpo pusi neli ahin pen sitame ning thelo. Non abang ilitum isi hini a-comments ilitum langdam ma, ili nanglitum comments nangpi dopik bonsitame neli than pon lap un-edetlo neli. Ahut pen ahut isi hini than pon jaipo. Roelson Singnar ahin pen, kardom sir, neli Roel Singnar, Nilip ahavar pen. Sir, Karbi Anglong along program mate rong aje pa-ong aret, lasi lo kacharli akorte ingjir atum nahok ave ma, KCS a-program loksi KYF, ZKYF, Inter College lapen dothulang Lammet Amei, lason phli pen KYF ahut isi talon chot ta henoneji ma sir. Nangli next lam arjan along paklangtha. Neli nangli lam arjan along chonghong dingpo, kardom. Ahoklo, arong aje jongsi dopik pulo tangte ilitum apor sitame nahokpik lapente tangka sitame nahokpik. Bonsitame ladak kepaklang pon ani KYF, ZKYF, lapente Inter College lason thakthaksi Lammet Amei lahai kadokave ke kenangsotsi neli ke kachechar mate neli ke thekdam long. Laso apotsi lahai abangke ilitum pave pondet abangke chokchedetji, athe lake important festival mate important a-program asonsi chemandetlo. Laso apotsi ilitum abang kaprek kaprek a-program dothupik lang, halahai ahut abangke ilitum apor abang chepanahok-o-edet nangpo. Lahai important ason along an abangke ilitum apor chepidun me mate klemdun me, lapente abat abangke ilitum kaprek kaprek abangke ilitum apor abangke padam taptedet nangji. A-program abang lang pame nangji. Kopi a-program ma, ning cheparong pangtar a-program ma, mate ladak pen pini knowledge mate culture kachinghon lahai a-program ma ilitum lang pamesi program sitame dun nangji. Ale kedo kave a-program do, kaike masi program kedun pu abangke ilitum chokchedetji. Athe apor abangke ilitum chinghonpik nangji. Lasi program kedun sitame ilitum ingvai pame pamesi dun nangpo. Lamelo neli ahin pen kaningjeji abangke. Ajoy Engleng ahin pen, ansose than ponpo pusi ning thelo sir. Kapajangre koson abidi mate kesung pen kejokji ma, nangli than ponvektha. Sir, ning ke-oi pen ning arong kedo thekji abidi than pontha. Sir, choningrilo, kardom. Ajoy Engleng, GP Hanse arong pen, kardom. Choro parpiklo labangso question nangkarjudun thekpot. Ilitum kopi athesi ilitum ning chepa-oi nangji. Lapen ilitum ning chepa-oilo pulo tangte ilitum aphan pini akeme ason vangji ma. Ilitum pajangredetlo. Ilitum pajangredetlo pu pen ilitum ning chepa-oirelo pulo tangte ilitum a-problem solve ji ma. Ilitum kedotang ason mate ilitum kedolang a-family atum aphan mathasi ilitum sitame ning cheparong pon nangpo. Lapen ilitum emek eno, eri ekeng, la kadokave mesenlo pulo tangte ilitum ning chepa-oiji masi alam ave. Ilitum mesen atum jongsi ning chepa-oi ronglo pulo tangte hala ari akeng kave atum, anu kangthong atum, amek kachecharche atum, alam kave atum, alanglitum ke koson. Laso apotsi ilitum e-ok epran mephun lapen ilitum choklem theklo pulo tangte ilitum ning chepa-oi pon nangji abangke ilitum nangne. Neli sitame pajangre abanglo, neli class 4 ni anvet lang pajangre. Bonsitame lasonsi pirthe ke ning arong bohong pensi neli sitame dopon bomlo, hala sarni pen sitame. Ilitum lahai ning ke-oi abangke ilitum delete pon bom nangji, ilitum tengne pon bom nangji. Lahai ning ke-oi meme alam jongsi ilitum along kaike chibiverlo pulo tangte pirthe kedo sitame ning arong avedetpo. Laso apotsi penang ason ke katengne pon sitame kenangsot. Laso apotsi bang research atum kipulo forget mate katengne pu ason ke kenangsot. Labangso forget katengne pu ason jongsi ilitum along avedetlo pulo tangte ilitum life abang problem dopikji. Lasi katengne lata isi akemelo. Laso apotsi ilitum sitame ning oi meme alam an abangke ilitum sitame tengne pon nangji. Ajoy Terang ahin pen, chorolo nangli son kethan thek apot. Bonta ilitum Karbi Anglong along kopi apotsi hemprek longledetlo. Council tong kechokche ma mate rat atumlo. Mate prekjam prekjam political party atum tong kechokchelo. Nangli than-ik vektha akehai, neli men Ajoy Terang. Neli kachechar ateng alamsi neli keningjepo. Council atum hanglo tahai mene. Aphrang history pen non an jongsi langlo pulotangte bonsitame akehang abang arpong turlok akehang kalidet titi. Neli kachini ateng pulotangte rat atum kechokche ke thangta ave. BJP aphan pahai nangji pulo, BJP aphan sitame pahailo. Alanglitum sitame kechengsi ke hemprek a-issue ke-en pensi alanglitum sitame rat aphan thanponlo. Lapen rat atum sitame alanglitum aphan pahailo. Klem klemkle ne abangke nanglitum sitame theklong pronglo. Lason thakthaksi Congress atum aphan sitame kedamtang sitame lason lo. Alanglitum aphan sitame pahailo. Alanglitum sitame son thakthak. Lapen hala CPIML ASDC akai ahut alam abangke nanglitumsi neliphan thekpo athe neli ke halaso ke bipiklang. Sitame ajat le chethan sitame hemprek abangke longledetlo halaso ahut sitame. Laso pusi non ke option avedetlo. Ilitum ning kechethe nangji komat aphan option avedetlo. Hoitu non kevangjilang arni la BJP atum abang klempondet tahai. Bonsitame 100% abangke ilitum kadokave sitame labangso alam abangke ningjepondet thekthedetlo athe alanglitum sitame council kachari ajir dingklui hoihoilo. Alanglitum step kedengpon mate hala parliament along sitame MP sitame kedamtang MP aphan sitame arjupon longle. Lapen non kedobom MP sitame non amat ke neli ahin pen abangke arjupon longlelang. Lasi ilitum kosonsi arpong turloksi hemprek kehanglo pu ilitum kejongdam unpo. Lasi ajat a-party atum sitame main a-issue ke-enpon ke la hemprek mate Article 244A alamsi enponver. Bonsitame kedamtang ko-an ningkan ko-an pen sitame nonpu sitame thangnat ta a-result avelang. Laso pusi neli ahin jongjong pen kematha ke nanglitum jongsi akimi pine chomat ingtung pulotangte nanglitum chomat tame. Ilitum option ke avedetlo ke, ilitum chiki nangji an sitame chikilaplo. Kadokave a-party kedo atum aphan an sitame pahaitanglo ilitum. Hako pen jongsi langdamlo pulotangte kadokave a-party atum sitame a-chance longlo. Kelonglelang ke la non akimi keklang a-party APHLC alanglitum abangke council abangke dolonglelang. Pritom Hanse ahin pen ning kangsam kardom sir, Karbi Anglong koson kachingthur asai keklem thekpon long-ik ma? Lapen kosonsi ilitum akemang Article 244A kelongji aphan kopi asai dengponsi chokpo? Next video along van-ik vek tha sir, Dongkamukam pen. Ilitum a-leaders atum, ilitum intellectual atumlo, alanglitum aron thekser thekser atumlo, council kachari atumlo, alanglitum prekjam prekjam abidi pen alanglitum hemprek kehangbom tahelo, bonsitame nonpu sitame thangnat ta ilitum a-result abangke longledetlo. Neli ahin pen sitame chinine kopi abidi pen tong hemprek kelongji ma pu abangke. Athe ilitum ansose mate neli ansose kethek atumsi council sitame charilo, lapen de kaprek kaprek a-leaders atum sitame dolo. Neli ke thangnat ta kali pudam-etji pulotangte. Bonsitame neli kaningje abangke lalo. Hako history pen non an history langdam nangpo. Monit atum kosonsi hemprek kehanglo ma? Lapen de konat angden kechokchesi hemprek longledetlo ma? Lahai history porhi pame, chini pamelo pulotangte non kevangji mate la non next kachesongji ahut halason a-mistake kavedetji aphan sitame ilitum bor-ipon nangji. Aphrang atum akehang konat angdensi kechokchedetsi longledet ma? Lahai sitame ilitum kachini nangji kenangsot. Lapen halason a-mistake puthot a-mistake mate kechokche kavedetji aphan sitame puthot kengkam kimi sitame chejorthu nangji. Lalo pulotangte isi mesen angthek thekpon long thaiji. Mongol Singh Teron ahin pen, sir, ili Karbi alam urmi durmi thelang theman pu ke pupe pinlo. Hombar Mongolbar pusi puronglo. Labangso alam kopi klem pensi methang alam chepaningje thekji nangli than pachini vek tha mo kaprek a-video along neli Jengkha chek artu pen. Chorolo, labangso aputhak nangli paklang pon thek apot. Alam abangke ilitum laso abangke ilitum methang methang si ebe chinghoi nangpo ilitum kaningjeji aphan. Lapen de school along penang an student atum penang an ilitum asomar atum abangke school alongsi kaike sitame kecharli. Laso apotsi hadak school along abang Karbi subject abang isi compulsory mane mandatory bikoklo pulotangte osomar atum sitame charlipo. Lapen la ove kimi atum abangke alanglitum kadokave sitame thekreppo. Alanglitum ningjejedet tahaiji mene bonsitame chini ke chinipo lapen thek ke thekpo. Laso apotsi school along Karbi subject abangke compulsory pado nangpo. Private school along sitame do-ong me-onglo. Lapen te government school ke dopon bomlo. Bonsitame private school along abangke along pen along avelang. Sitame private school along sitame laso apot ke pinangpo. Hadak sitame Karbi osomar atum dopik. Athe lahai charli bomlo pulotangte ilitum alam sitame Karbi alam sitame la-an sose ingchur thupo. Lapen te kechini apot sitame chini pon bompo. Lalo neli ahin pen kaningjeji abangke. Kobita Rongpharpi ahin pen, Naga atum ke eklai vet ke dothek le ili Karbi atum ke pi apotsi dothekthedetlo sir. Nangli than pachini vek tha Kramsa sangho. Ilitum akhei aphan kero nangji adim ta do sitame ahut pen ke ro meme kalidet sitame dodo. Laso apotsi neli kematha alamsi ningjepo. Ilitum penang an atum ke neli pen danglok tahailo, ilitum thekjam rejam. Hala kethek ser atum aphan sitame alam sitame arju ingtungtedet ason sitame dodo. Lason thakthak si ilitum lahin lahin respect chipi thekthedet mate man chipi thekthedet. Laso apotsi ilitum sitame ning isivet pen kedo thekji aphan ke asap sungkrung titi. Lapen te thekmuchot remuchot atum aphan sitame a chance pipedet titi. Lapen te neli puji abang ke lalo, ilitum hem isi, ning isivet pen do theklo ma thekthelang ma, ilitum do thekvek nangji. Lason thakthak si ilitum rong isi ning isivet pen do thek paphrang helang. Ilitum hem isi jongsi ning isivet pen do thekthe pulo tangte kosonsi ilitum Karbi Anglong angkangpi an adang kethe ilitum kosonsi ning isivet pen kedo thekpo. Laso alam abang ke sungkrungji. Laso apotsi ilitum hem isi ning isivet pen do thek nangji. Lason thakthak si rong isi ning isivet pen do thek nangji. Anlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong arat an sitame ilitum ning isivet pen do thekpo. Lasi ilitum kecharli nangji abang ke ilitum hem isi ning isivet pen do thek nangji. Bonsitame neli kachechardam ateng pulo tangte idonvet ahem sitame inut abang ke APHLC doji, inut abang ke BJP doji, inut abang ke Congress doji. Hem isivet sitame epengvet kali. Lalo pulo tangte kosonsi Karbi Anglong arat le kadokave le isivet pen kedo thekpo. Lasi aphrangsi ilitum hem pen ilitum charli pon nang helang. Sarlongki Tokbi ahin pen, sir, nangli lam arjan kelang pen ning sampik anlo sir. Pi apotsi Karbi Anglong along, pi apotsi plangmuchot thekmuchot te chelangselet aret titilo. Nangli than pachini ikvek tha kanghon pen. English pen kipu jealous. Jealous mate ning keso apotlo lake. Mane thengmuchot, remuchot atum aphan kelangseletdun pangtaret lake. Ilitum along jealous dokok pulo. Jealous mate ning keso pusi Karbi alam pen kipupo. Kopi apotsi jealous ilitum along dokoklo? Labangso akhei nungson ilitum akematha along kopi apotsi dokoklo pulotangte ilitum along mesen agyan avedet pulo. Lapen kopi apotsi ilitum along mesen agyan avedetlo? Kopi apotsi labangso alam chininedetlo ilitum? Lalo pulotangte ilitum aphan nangthan nangmum abang avedet apotlo. Ilitum aphan mesen agyan nangpilo, bihek pen jongsi ilitum aphan mesen agyan nangpilo pulotangte ilitum sitame kematha sitame mesenji. Bang aphan kelang un-e, kelangselet, ning keso, ning keho, lahai kadokave an sitame ilitum avedetji. Lasi isi a-question kadokave sitame ilitum charjuhur nang. Ilitum hem isi angbong moral education alam chethanlo ma? Ilitum agyan alam ilitum chethanlo ma? Tangka poisa keplang thekji agyan aphansi neli kaningje dam kali. Ilitum monit a-ot adur agyan alam abangsi neli kaningje. Ilitum hem isi chethanlo ma? Lason thakthaksi ilitum rong isi kaike sitame mesen mesen gyan alam ilitum mate mesen mesen a-ot adur alam ilitum rong isi chethanverlo ma? Chethan thelang pulotangte ilitum kosonsi mesen agyan ilitum along do thekpo? Ilitum osomar dolo pulotangte ilitum alanglitum aphan kethan pariji ke lalo, lo charli pamenon, thedinglo pulotangte sakuri klemnon, mate doctor chemannon, engineer chemannon, leaders chemannon pusi ilitum alanglitum aphan puji. Bonsitame ilitum moral a-character mate moral education alam ko-ansi alanglitum aphan kethanlo? Ilitum jongsi mesen agyan osomar atum aphan pitheklo pulotangte ilitum akhingno ason an pen sitame chepajok thekpo. Bang aphan kelang un-e pen danglok, mek langno, no langno, ning keso, lahai kadokave an pen sitame chepajok thekpo. Lapen news media along mate ilitum social media along mesen alam kethan atum bang ko-ansi dolo? Ilitum thekponlongji, political party atum hadak lam kechepangjar alam abang ilitum thekponlongverji. Lason thakthaksi komane asarmar, komane asarpimar alam sitame kaike sitame news along longponverji. Lahai loksi ilitum kaike sitame longponver. Ante ilitum keme ason konat pensi longpo? Social media pen abangke jumhek, akemesen kemesen alam kethan atum abangke, kachingki atum abangke jumhek. Laso apotsi ilitum social media pen abahere ilitum rong isi, ilitum mesen mesen alam sitame chethanponverlo pulotangte ilitum aphan ali dopikji. Lasi neli comments aputhak ke reply nangpi chotpo. Kaprek a-video along ilitum chethanponbom nang. Kejutsi isi a-comments neli porhidampon ingtung, athe alangli neliphan nangkero, neli sitame ning karong ong chekhang thekthedetlo, labangso a-comments nanglitum aphan paklangji pu. Sitame alangli dak comments nangpidun ateng pen akethek ke neli ke kalipin dak, alangliphan aphrangsi choro parpiklo lason ning nangparungdun thek apot, ilitum langdamang. Alangli men lake Horen Dili pu dak amen cheklanglo ho. Sir, neli nang channel kaiketa langver. Sita like, comment haihui ke nangpidunde. Sita kelang karju mepik lapen ning ingsamjin binong chorolo. Alangli like, comments abang nangpidunde to, bonsitame alangli ning ingsampik pu kopi potong pidet nai abangke chininedetlo. Lapen pini inut abangphu nangli men karju lake ahoklo. Neli ta lasonlo, lasi nangli men kachethan pame apot neli ta chinilo, nangli men Mukut. Athe lake recho aputhak. Lasi nangli ke Solomon recho ason kere nai arecho asonlo. Pima Solomon kere ong heloving pen Siba det arecho pita alangli along vangsi Solomon aphan question arjulo. Lapen alangli choklim answer kethak thek apot abidi jutdetlo. Lapen rechopi abang pulo, ahok nangli gyan thepik binong. Neli methang det pen karjulong apar ladak neli ketheklong ason ongmu pusi choro pisi ason ason nong-e pilo. Lasonsi nanglita recho aphutup pu amen the-irsi Solomon recho ason Karbi atum angbong kethek kere gyan kedo atum angbong pen inutlo, athema nangliphan karju ason an nangli kethakdun mate kethan an 99% anke monit atum aning ingsam pusi neli matha. Ansose nangli channel lapen nangli chethe peding nang. Choro parlo, neli men Horen Dili Sokme. Lalo neli ke Solomon Recho pen abangke pangbar dam un-e pinlang. Bonsitame alangli neliphan lason akematha apot alangliphan choro parpiklo. Solomon Recho aphan ke nanglitum sitame chinilo, books along sitame longponji, lo charli atum chiniponji. Hadak kepachopon sitame dodo, as wise as Solomon puji. Mane jongsi thekpik repik abanglo pulotangte pangbar dam dodo, as wise as Solomon pu. Laso pusi alangli neliphan labangso alam pen nangpangbarpon, neli sitame ning arongpiklo, bonsitame chini nangji neli ke Solomon along ke 1% sitame chophodundelang. Alangli thekpik repik plangpik arecho. Lasi labangso video abang pon ilitum ingtonpon koknang, puthot chetongthunang prapjin pen, dome thakme kar.